Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Bo khe tini chwng Tuisangjak region rao YBA rao mairung tuilaija mi chini region ni. Full body souhphai pai ya kho, baki tre next time souhphai nai. Tini khe je maimo chung ro apatoto 3, 3.5 quintal rao tui kanai bo pah wo. Chini region hoite khe sisa ro, kma para sing kamo, 20 kilo para ni nouh khamjanai no rini hing phailaija mi. Bo khe gari ni tuikhlai droi. Ro souhphailai droi ta 20 kilo wo asuh. Tini 20 tarik February 2026, bar khe bale Sukrobar, chini keha, chini bungso, Udoiram Reang ni nouh khammo, abo no sisa chini YBA ni torof theke chung sisa mairung maikha rao, sasi rang poicha rao sahajyo khe ni phailai mi. Tui para wo? Bo khe 20 kilo hing ye o zaga ni mung khe, ang khe village, ang khe block khe bale Ompi, ang khe BC khe bale Ompi Sora de klai, Ompi Sora BC klai o bo. Ang khe, ei, tma hing sanai tre. Emne no bo mairung le bsa rao tui phailai hala? 3 quintal. Hing khe chini pa unit ni souhphai pai ya khou. Khnai soini yo chung uchih uchih toingsari phai phi nai. Hing khe chini pa wo, 25 ta unit kau, pa unit no souhphai nai. Hing khe tini yo koyekta je unit ni, je chini members tongmo ni mote khe be, riphaimo rao tini yo 3 quintal, hing khe rang no le hisab salai si ya chung arse kau. Akhe bo nouh le tma brekhe khami klai? Bo nouh khe bagra. Jang bagra bai le tma hing sa ya, brekhe khami hing sa ya. Bagra no swunglai ye bagra samo ni mote khe, buskang, saroi ni 2ta somoi yo, nouh brouh pho keha pho kroi, bung pho haba thanng tongmo ni somoi, abo ni somoi yo se kham ou, param brouh pho keha pho kroi. Are ong bo ye khammo le je brao samo ni mote khe current rao bai se ong khna hing sa ou na bagra khe. Abo dei na. Hing khe ro wo je nrao tini phainai rao le, bro ni buktui bthoh ni hoite phai? Boro chung phailaimo khe chini YBA Tuisarangjak region ni hoite phai ou, Young Bru Association of India. Hing khe tre loge le alka dol ni pho de tong? Alka dol ni bolte tini yo je ro phainaima le pa chini YBA ni hoite no. Hing khe bo, hing khe bo Bru bthohma ni, kaskau keha tong ou. Chini bromnang Pulindro Reang. Chung asuh no chung phainaima hing khe, chini region ni phainaima khe, region ni vice president, akhe region ni advisor, hing khe oro, chini Gomonjoi unit ni president, hing khe, Chulaiha para unit ni advisor tong ou, hing khe chini advisor ni bsing khe, Panchali pha tong ou, ang Prosanto mpha, Somim pha, hing khe chini region ni vice president khe chini Biresh pha, hing khe bo khe Chulaiha unit ni advisory plus region pho advisor, bo khe Gorom pha hing ou, hing khe chini Gomonjoi para unit ni chini president khe bale, chini Dulai mpha, chung asuh no. Acha, khakchang hing khe. Hing khe tre keha kau khe, boro YBA ni loge wo, nung khe mtui ni dol ni hoite phai mi, hing khe nung le ro wo bo naiphai thing yo le tma brekhe brouh no le khakchangmung yaphai. Bo le are se, jati masa Bru dopha ong tongmo ba. Abo no je chihmo jora wo asuh hing le samai ya, je chihmo jora wo bung je nouhkhang yag ye bkha digu klái, bkha go klái tongmo no. Bung no keha khamo no le uaingsouhmai ya tong no, abo thoi thanngmo no ruhphreh thanngmai ya hingma tong no thing ba. Nouh khamo no pho tre le bodei bodei khe le pherao le mai ya. Arpho je thanngmo no pho thanng ha, Hing se bung no kham sao di, je yak pho yak wo tongmo, je chiba maimo, asuh jora wo chiba phai thing yo. Ang Bru bthoh ni ong ye, boro wo nangkhruh thing pal phai ye, chiba phai sing thing phai sai mi na. Khe nini snimung le tma? Aini mung khe Pulindro Reang, ang no khe Rahilam phai yag ou, khe ang khe Bru bthoh ni Kaskau wo tong. Khakchang hing khe?